Batti zampini che viene papà, ne porta i succi e se ne va, porta un succi ca cipudda e ni inchiemu a panzudda, eh! Basta, basta, facemu chidda di Maria Giulia, t'arricordi? Sì, ok, ok. Aspè, aspè, ferma, ma è Maria Giulia o Anna Giulia? Un m'arricordu. Maria Giulia, comu un t'arricordi? A cantavi all'asilu quannu jucavi cu gomitolu. Forsi è veru, comu dici tu. Amuni. Oh, ferma, mi nisceru l'ugna. Bella chi dorme sul letto di fiori, mentre dormiva la cara gattina, o Maria Giulia, alza gli occhi in cielo. Aspè, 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 aspè un minutu. Aspè, aspè un minutu, m'arristau chidda ca tinni l'ugnu. St'annata mi manciavu chiddu di porcu chi patati a fornu. Tu sei sempre furtunatu. A me patruna metti i rischi dû scurmu ca ci arristaru a Pasquetta. Amuni, partiamo. Francobollo. Unn'è giustu, mi pigghiasti in prima. Bella chi dorme sul letto di... Dillu, Franco. Franco. Bollo! Amuni, canciamu canzoni. Sì, nattarone, sì. San Martino campanaro, dormi tu, dormi tu, fattu un toccu i vinu, fattu un toccu i vinu, din don dan, din don dan. Ma non suonava i campani? No, si faceva i tocchi i vinu!